dices que sí, que sí, que sí, que sí. Ay, tú no me dices que sí. La nueva licuadora Oster con control de textura te permite personalizar tus jugos y salsas fácilmente para que se adapten a tus gustos y recetas. La nueva tecnología de control de textura te permite personalizar la consistencia, ya que los programas automáticos trabajan en conjunto con el control de textura. Puedes elegir entre 3 opciones de textura: líquida, media o espesa. Una textura para cada gusto. A ti que disfrutas el sabor de los ingredientes frescos y saludables, esta es la licuadora que estabas esperando, porque la licuadora Oster te da el poder para crear todo lo que te imaginas.